dulu saya tong hirup bae ngarep pemajikan maneh jadi nyaheun gitu sakit aja hirup pembalikan weh. Lapak ewang pokoknya mah ya mah karena rosong tuh lapak ini. Ah iyalah di sawah ya. Aduh, pare lebar kagalai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau mencoba anclom ke spotnya Omas setengah hari ya. Hari ini jam berapa ini? Jam 12. Berdua sama Bos Beko tuh di sebelah sana tuh. Halo Bos. Oh, siap. bukan gitu. Ya, pemanawiannya aya gitu tah milikna. Lapakna kara rosong gitu. Ya, kirang pede oge lah. Tapi jadikan we ieu mah info spot. Alus wae meureun aya milikna. Oke, kita langsung pasang joran aja. Undang heula. Hidup kan mas guys. Nah, Riri. Bukan sahanya dah abri pokoknya mah. Sakol. Alhamdulillah lumayan. Sudah hilang bos. Dari sana guys, daripada nggak ada kita bagi apa-apa, yang penting listrik. Daripada di sini nggak ada depan. Kita harus pindah ke sana karena tiga-tiganya dapatnya dari sana.
hasil. Ayah letik. Tuh. Nyangut lah. Guys, dikarenakan tuh banyak yang jemput. Mang Jon kumaha Mang Jon? Hasil tuh. Nah, iya ayahnya letik-letik oke henteu di bagong tuh. Nah. Ieu mah teu di bagong. Letik-letik oke gitu tah. Anjakal teh henteu mawa cacing gitu teh. Mawa cacing mau panen kita deui oge asli tah.